Musica Hello guys, Rony Rony here Benvenuti in questo nuovo video qui sulla exit Oh si Ok oddio questa intro un po' così mi sembrava tipo l'intro dei film porno Cioè no tipo oh si bro Ok a parte A parte è strozzata a parte bro Hello guys, Rony Rony here Benvenuti in questo nuovo video scattoso di minecraft Chocobo Eh Allora ho deciso che cazzo vuoi fare Oppure non lo so Cioè guarda ti lascio qui eh Guarda che ti lascio lì eh Oh Sarà buggato il Chocobo raga Poverino Sto sento preso un po' di disparte Dobbiamo cercare le rape per il Chocobo Perché sta morendo E mi serve una rapa Uh rapa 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 Eccola eccole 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 Mi ricordavo che sta parte c'era qualcosa Fermi tutti Mia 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 E giustamente non c'è spazio Dicevo Mia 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 Bella De papino Perfetto Ai Perché me urli dentro le orecchie Mannaggia a te che ti sto a fà a mangiare Eh Come se te salgo da su Che è benissimo F5 E go To the fucking edit world ed editions Oh yeah Oh yeah Non significa un cazzo quello che ho detto Però fa figo Quello era un cubo Quello è un mob Andiamo a dormire Andiamo a dormire perché poi andremo a fare un assalto Adesso sono indeciso su dove andare Perché sono indeciso tra Un'altra torre Perché sono rimasto di merda e quella esplosa Proprio di merdissima Perché c'è Raga io ce volevo andare Dentro Volevo pigliare il loot Sopra E invece no Perché ho sfondato il culo del boss prima E esplosa No non si fa così pezzo di merda Non si fa così Cioè tu aspetti che io entro Ti fotto tutto quello che c'hai E poi esplodi Non Eh ma beh ma cos'hai entrato Adesso boom No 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 Non si fa così Uh Bottiglia dell'enchant Aha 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 Siamo quasi a livello 30 brothers Interessante Interessante Abbiamo tirato tutta questa roba a posto Cos'era questo Efficiency 2 Interessante Ma non ci interessa Aha Aha Noi abbiamo tutto tranquillo A parte questo che non ci serve un cazzo E le ascette che non ci servono Ha una beata ceppa di micchia Anche questa spada Aha E ce la possiamo andare Perfetto Pronto Chocobo Andiamo Verso l'avventura e oltre Allora Perché Molti di voi mi hanno chiesto Perché rendi e non c'hai una casa Perché raga In exit Cioè io Nella FTB Cioè sto sempre Tutti i giorni in casa Se volete vedere Io che sto in casa Andate a vedere La FTB Io come un grande coglione Giustamente Poi Faccio più alle cadute Al Chocobo Che ho appena curato No Grande Genius Proprio Fucking genius Inside Vabbè Parte questo Comunque Cioè Per farvi capire Sto sempre dentro a casa In FTB Quindi se volete vedere Minecraft in casa FTB Voi volete vedere Minecraft all'esplorazione Cazzo l'ho fatto apposta Exit Allora Lai c'è un'altra Battle Tower Madonna che è laggata Signore Mi potevo portare però Una barchetta Vabbè Non fa nulla E Lì c'è un'altra torre A questo punto io direi Entriamo in the tower E dalla tower Prima di tutto controlliamo Che cazzo c'è là sotto Là Che non si vede niente Non so se vedete lì Quelle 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 colonne Quei piloni Quelle colpiloni Quel pilcolonne Quella roba lì Avete visto Questa Ma non ce voglio scendere così Tanto non vedete un cazzo Che roba sei Fatemi capire E' una Una semistruttura Che non finisce Nessuna parte Non succede niente Quindi salgo su Ok Allora Dicevo Lavoro c'è un'altra Guarda quante Vabbè Comunque Dicevo Ce ne andiamo a fare Un attimo sta torre E poi vediamo Che situazione Di grada dentro la torre E Signore Oh Geni siamo benissimo Ragni Livello 1 ragni Mi sembra giusto C'è un cazzo Da favore Invece che rompermi i coglioni Proprio eh Mannaggia a voi A chi ve l'ha detto Questo Oppure con livello Che schifo Che schifo Ma morici male Morici malissimo Proprio Dove cazzo stai E' morto Non lo so IDK IDK Come direbbero gli americani IDK Lo sapete Lo sapete benissimo Toglietevi al culo Bella Cazzo c'è lì Un altro Un altro ragno Raga io sento Sento mob ovunque Aspettate che mi tolgo Le cuffie Perché se no Ecco Allora E abbassa anche un po' Il volume Allora ci prendiamo Questa roba qui Oh G Jesus Chris Io te rompo Io te rompo Lanno proprio Te lo sventro Te lo faccio diventare Tipo una papera Beh sarà ben utile La sandala D'arte Cazzo Una video fa Le piume Tante quanto Perché dovrebbero servire Ok Allora andiamo su Andiamo su Tutti pronti Tutti ready for the next attack Io sono ready Però Loro no Oh no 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 L'ho detto Ho cantato la vittoria Troppo presto Brothers Oh hai rotto il coglione Hai rotto Sentite Avete scassato tre quarti Di minchia Fatevelo di Tre quarti Però non tutto Solo tre quarti Perché so buono Tu mori Morici male Però tu Bella Ciao eh Oh Allora Che cazzo Ma da dove scendi Da lassù Oh puttana Eva Vi è qui Vi è qui Oh su Ma mori Cioè Oh Ma fate vedere Che c'è sta dentro la cesta Oh frecce Utili Tutto il resto E noia No non è detto gioia Ho detto noia Ok Andiamo su Armati d'archetto L'archetto E la possenza Della vita Sì No No Headshot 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 Eh porca puttana Ho detto Ho detto Oh no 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 Il pezzo di merda Quello epic pezzo di shit Via qui Io te sfondo De mazzate Te sfondo Scendo Oh te piace Te piace Te piace Vi piace Lo so che vi piace Eh sì che vi piace Porca puttana Il danno che mi fanno Sti stronzi Che poi io Dicono Pio Monster Hunter Pesclerà Quando c'è la exit Ma basta questa Ma crepa Crepa tu Tu sorella E chi te l'ha detto Mannaggia Power 1 Oh Interessante Power 1 La cosa bella È che Quello stronzone Lì Voi lo attaccate E vi riflette Pure i danni Quindi È doppiamente stronzo C'è proprio Stronzo All'ennesima Ci avete presente Stronzo all'ennesima Stronzo all'ennesima In quel modo lì Ma Ma Mori c'è malissimo Mori c'è malissimo Ok No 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 Ragà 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 Madonna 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 Non mi hai giudato All'angolo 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 No no All'angolo Crepate Zombie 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 Crepate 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 Ok Ok Temporeggiamo Freccia in testa Uno Freccia in testa All'altro Testa in freccia Te Eh no Testa in freccia No Freccia in testa Al massimo Ciao bello Tutta roba mia Tutta roba mia Uh ferro Uh botta Che cazzo è Eh un Uno scudo Fino qua Oh che figata Oh ma è bellissimo C'è uno scudo Oddio che bello Ok fermi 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 No No fermi Io direi che Possiamo andare avanti con lo scudo Però prima mangiamo Prima tappa Scudo Aha Ah che cazzo puoi fare adesso con lo scudo Eh però se scarico Pezzo del merda Che cazzo è scudo Lo sai se te scarichi Così come la dinamite In carrozza Boh vabbè Allora Fermi tutti Oh le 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 Perché la dinamite in carrozza Per chi non lo sa Se scarica Se scarica Sì sì Proprio dinamite in carrozza Se lo cercate su google Lo sapete Lo vedete lì Tranquillo Tranquillo Mori Mori Chi è Ma da dove cazzo uscire Ma perché Perché dovete scendere da sopra Ma perché Ma state bene al posto vostro Ma state bene al posto vostro Che cazzo Enchanted book Sì Di che enchant però Boh Vabbè Andiamo su Allora aspettate che Piglio su Ecco che pareva Headshot Oh sta la mia Bellissima Oh sta la mia partita Brothers Ok Che Stapio Minchia La cosa bella di sta Di sta cosa Di sta spada È che fa un fracchio danno E costa Relativamente pochi diamanti Davvero costa pochi diamanti Non sto scherzando Non è ironico il mio Cioè per il danno che fa Costa davvero poco Crepaci Crepaci malissimo Malissimissimissimo Crep... Fermi tutti Tu crepaci malissimo Ok Fammi togliere uno spawner Io devo togliere uno spawner Devo togliere almeno uno Oh Almeno questo Adesso Ho incargato il cazzo Però tu Nelle texture Eh Fattelo di bard Papino Oh E quando esci dalle texture Te fai male però Eh Sì però Sto spawner Però possiamo anche toglierlo No perché sennò È proprio tutto inutile Ok Mangiamo Papà Papà Grazie Questo apposto Questa la usiamo Questo Non ci serve Ah Questa la mangiamo Subitissimo Non si può mangiare Perché siamo pieni Siamo pieni Siamo pieni di amici Eh di Siamo pieni Stop Ok Più amici ste frecce Le frecce servono sempre Bella Pronti Are you ready? Mi ha ready Ready Cosa Cosa ci trovano qui? Ci trovano Una strozione doppio Multiplo Quadruplo Teo Ma non è possibile Ma non è possibile Ma escono dalle fottute pareti Brothers Dalle fottute pareti Dalle fottute pareti Ma vaffanculo a tutti Ma vaffanculo a tutti Ho detto Ok Spacca Bravo Spacca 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 Perso di Gesù Andiamo giù Aia Aia Fermi tutti Allora Adesso O scendere da lì E ben culo lo stesso O scendere da qui E ben culo Tre volte Tre volte tanto Ben culo Tutto il resto E Jesus Mamma mia Mamma mia Morici male Morici male Morici male Morici male Mamma mia Quello è speciale Raga Questo ci rompe il culo Questo Questo ci rompe Non squillare Adesso Telefono Sto uccidendo Rar String Fracking Editions Quello È L'edizione Da collezionisti Dello stronzo Aiuto Ma vibra Peggio Da un vibratore Oh ma che cazzo Ok Allora Fermi Fermi tutti Fermi tutti Ma crepateci Ma vuoi morire Oh Ci sei morto Pezzo di merda Ok Andiamo a togliere questo Adesso Randy No ma tu sei troppo volgare Nei video Voglio vedere voi Con tutta sta gente Che Una Ma un altro Non un altro Aia Non un altro Brothers Non un altro Ma paffanculo Ma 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 sei un pezzo Di shit Proprio Via qui Ma ma no Ma sono pure in due Sono Ma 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 che Ma che cazzo De sfizio c'è così Siete in due Aia Aia Oh Aia ho detto Ma è morto È morto Ragazzi Gran cosa Uii Che cazzo c'è da Che cazzo Che cazzo è questa Ferzerotite Oh mi piace un sacco La mettiamo Però ci da meno Ci da meno protezione Che cazzo è questo No vabbè Ma che roba Ma che è un dildo Un dildo Spada Una spada dildonica Che cazzo è Che fa sta cosa Ragazzi Che cazzo mi dai qui Uh Librerie Ok No scusate Sono Bastanza curioso Di Provare questa cosa Via qui Vieni qui Non so cosa fai Ma Ma fallo Ah Pesantisce i nemici Un po' è bello Li rallento Oh succiatemi la fava Tutti quanti insieme Possibilmente Ok Aiuto Aiuto Non nell'angolo Non nell'angolo Rendi Prendi la spada figa Signore Jesus Ok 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 No un altro Diamanti Emerald Allora fermi Lasciamo le cose Ci prendiamo Emeraldo Prendi questi Carota d'oro Parola no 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 Fermo Guarda Guarda Io le voglio un sacco bene Però mori malissimo Questa spada Questa spada Non so quanti danni fa Fa 5 danni Questa quanto ne fa 8 Vabbè Non c'è una differenza Vabbè Allora Lasciamo qui le pumpkins Se mai prendiamoci Ste pozioni Ma morici male Come tu sorella Sa fare Tu Vorrei finire la torre In questo episodio Devo dirvi la verità Ma mi sa che non ce la facciamo C'era la guada Degli stronzi Eh Ti pareva Quelli non sono mai da soli Sono sempre Quelli girano In coppia da 28 almeno Signore Cantiamo Cantiamo ragazzi Almeno non bestibili Se poi cantiamo Cose blasfeme Beh Quella è una Conseguenza Ok Allora Ui Diamanti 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 Tanti diamanti Mi piacciono i diamanti I love Very very much Diamonds And I I I I Fuck This shit Fuck Ho detto Ho detto Io Io vi sfondo Io vi sfondo Come Come Non lo so Come Non so che cosa Su qualcuno Ok Qualcosa Su qualcuno Come gli attori Che lavorano con Sasha Gray E ho detto Oh È sceso È sceso Il pezzo di merda Questo merda Questo mi rompe il culo Questo mi rompe il culo Questo mi rompe il culo Sali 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 Ok Eh no Eh no Piece of shit Eh no Stavolta La roba è mia E non si apre Perché giustamente Si è buggato il mondo Fa un culo Ragazzi Si è buggato tutto Si è buggato Aspettate Chiudo Riapro E ci siamo Due secondi Two seconds Proprio Due Due Uno e due Forse Eh Ok Ok bro Vediamo se stavolta Me lo dasi drop Se si apre sta cesta No forse La cesta si apre Solo nel momento In cui Eh Batto il boss Può essere Si Però questa roba qui a terra La possiamo aprire Quindi via Datemi sta roba Questo cos'è Cos'è quest'uovo No è uno specchio No questo No Magic mirror Togliamo sto pane Apriamoci sta roba Figa Allora dove sei Dove sei Ok sei lì Fermo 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 Calma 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 Orsacchiotto bello Calma Oh Eh che cazzo mi fanno a fuoco Non lo so io Calma orsacchiotto Calma Calma Ce n'è per tutti i gusti Con le mie frecce Tranquillo No ho finito le frecce Non ci credo Eh questo è un problema Vedete Questo è un problema Cazzo mi diamo delle frecce Datemi delle frecce Ok Allora Eh Raga devo scendere A Che Oh Opre Apre Una Oh che figata È bellissimo No Ma ragazzi è spettacolare È spettacolare Quelli sono quei corsi Delle dimensioni Fighissimo Bello Di papino Ma Quelli Io te devo Bia abbastonata È così Problema Che dopo che Ti vanno abbastonata È così Non riesco A tornare sopra Hai capito Pezzo di Di shit Vi è qui Io te faccio saltare Fino al Dopodomani Ti faccio saltare Ciao Corri su Corri su Rendi Rendi Muovi il culo Rendi Madonna Madonna La voglio La voglio Datemi quella spada Datemi quella spada Corri Mamma mia Se esplode Se esplode Brothers Ho fatto la cosa più bella Di sempre Su Minecraft Oh Sta esplodendo Uh Questa era tipo Missione 007 Che cazzo Ma quello che cazzo è Un orso polare È un orso Enorme Tu che cosa Ender Giant Su Mi sembra Dimmi Che mi teletrasporti E io ti amerò Per sempre G G C B Mi N Non fa un cazzo Sta spada Mi sa che spaccherà Solo i culi Allora brothers Io vado Sul mio Ciocobbo Noi ci vediamo Un prossimo video Qua sulla exit È stato un video Fomentato Pieno di passione E Mi sa che non avrò Voce per Diverso Tempo Sì Non ho neanche più Frecce Non c'ho più un cazzo Mi servono le frecce Dove le prendo le frecce Dal culo le prendo le frecce Dal culo le prendo le frecce Cristo Fatemi vedere Dove siete Fatemi provare Sto gioiellino Minchia Le mazzate che tira Porca puttana Aha No Ecco Esplodete in In coro Tutti insieme Ci piace Sta giant sword È figa È fichissima Ok Noi ci vediamo Nel prossimo video Lasciate un mi piace Un commentino E passate la pagina facebook Che trovate in descrizione Enjoy E crederne sia con voi Bye bye Ciao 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 Ciao